Chez leur dieu, le sang se boit. Kali n'est jamais rassasié. Bien que dans leur champ, le riz se noie, trop d'intouchables n'ont pas d'assiette. Contrée de couleurs et de paillettes, de festivals extravagants, immense miroir aux mille facettes de l'être humain, pas que marrant, pas que navrant, pas que pas cool, qui noie ses pas dans la houle. Ça parle hindi, ça parle tamoul, le bain se noie dans la foule. Ça parle anglais et bengali, ça parle des centaines de langues, ourdou, telougou, marathi, la liste serait bien trop longue. Ce pays, c'est comme une bombe, concentrée de vie et de création. Et en même temps, c'est comme une tombe, scellée par le poids des traditions. Tu roules sans casque, mais pas sans casque, sans caste. Tu ne peux pas changer ton destin. Les dieux ont déjà joué les cartes, seul ton karma te reste en main. Efforce-toi juste d'être quelqu'un de bien, et pour le reste, Ganesh veille. La vie est une trop belle merveille. Le stress ne lui apporte rien. Oui, les Indiens ont tous des montres, mais ils ne font pas la course contre elles. Le temps défile, c'est naturel, et Brahma fera sûrement demain. À moins que Shiva craque pour de bon et réduise ce monde en poussière. En attendant, soyons patients. Buvons un chai sur ce trottoir. Sur étendue de détritus, des paires de cornes dénichent trésors. Les aboiements la nuit venue. Ici, le silence est mort. Divinités en escalier, éclatantes aux premiers rayons. Les maisons n'ont pas de volets, et beaucoup n'ont pas de maison. Les gares, les temples, même les trottoirs, tous ont la fonction dortoir. On y dort comme en 5 étoiles, bercé d'un convivial vacarme. Locomotive indambule, puis wagon s'arrête à quai. Aspire famille de somnambules, et vendeurs sauvettes au taquet. Le bus est sans vestibule, pas beaucoup de place, faut être sans gêne. Une masse compacte d'individus, et plus d'issue, plus d'oxygène. Une telle concentration humaine, c'est de la sueur et de la chaleur, c'est du contact, on n'a plus peur. Se toucher n'est plus un problème. Les rues sont toujours bondées, c'est une immense fourmilière, mais elle m'est déjà familière. Dans ce bordel, j'aime slalomer. Des motos roulent à contresens, ça sent l'essence et le plastique brûlé. Sois vif, c'est comme une danse, ne cherche pas le sens, l'ambiance est trop rusée. Active tout tes sens, saisis ta chance, traverse comme une fusée. Des ades ou devant les temples, odeur d'encens et puis des eaux usées. On s'habitue, tu sais, même aux déchets, à la qualité de l'air, à ce monde multicolore, aux 1000 odeurs pour t'allécher. À ne manger qu'épicé, la main dans le panier, masala, s'asseoir où la vache à pisser, t'es maniaque, va pas là. Des hauts plateaux de l'Himalaya jusqu'aux plages de Kerala, dévotion à Shiva, Brahma, puis Bouddha et Memala. Une culture si riche et gigantesque superficie, chaque endroit que tu visites est différent, c'est ce qui est super ici. Trop de bordel, t'hallucines. Pourtant l'Inde est une grosse usine. Pour la planète, faut être lucide, modèle de développement suicide. En espérant que ça change. Normalement en Inde tout s'arrange. Que ce soit les mariages ou bien le prix du kilo d'orange. Oui, je joue sur les notions et se confondent les messages. Mais c'est parce que sur l'étalage, il y a beaucoup trop de potions. Yeah.